Sabulin pa. Ayan pa. Sulit yan. Puno yan pa, puno. Hanggang lumutang na iba. Diba, sa gilid pa eh. Sagunin ba yun? Tingnan mo lang. Yun. May karpa yata, may karpa. Diba? Dito pa eh. Lupa. Grabe oh. Ayun, tatalo na. Ay, grabe. Oh. Grabe oh. Ano ba yan mo? Nakawala na ba? Nakawala na. Ayan. Grabe, lalaki. Grabe, napakarami oh. Lalaki pati. Grabe naman yung isa mo na yun. Oh? Tig 1 kilo ang isa. Oh? Grabe naman yan. Sulit oh. Patay. Grabe naman yung ano yun. Isang pilak yan yan oh. Ngayon ba yan oh? 1 kilo may higit mo. Oh? Wala. Ganda. Malaki isa. Malaki. Yan, mangilo na yan oh. 1 kilo 2 quart na yan oh. Pinakamalaki na yan. Oh? Wow. Puno na kayo. Grabe palad ah. Isa. Grabe, champan natin. Saktong baba nila no. Baka isa lumot yan eh oh. Gilid. Ano? Sulit. Okay. Yun lang talaga, parang pili eh. Ito ka ka oh, pritim. Grabe mga native yan. Pritim. Grabe Sila native. eh, Oh. Sulit pa yan. Panalo. Lalaki oh. Grabe. Ay, pinakayan. Isa pa. Grabe, laki. Sulit. Isang payang.